Viewers khan la opor te apni khan donate kurina aha laga kam fruitful hobole time or finishing jaga te pongjibole bishi try kura ekta cheez apni khan ke dikhai di ase. Etu tu moikhan sob karne etu notun kotha ekta nohoi. Year bi pongji jai ase bola. To apni khan bi jani ase ki church ekta bonabo karne to time olop loi kena hi strategy build kuri kena hi eneka bonai. Hoile bi moikhan dusra church bonai hisab te bishi hari pari type te bi ase. And because of apni khan la charity and apni khan la donation pra hi etu kam tu chuli kena jai ase. Bar bar etu church la kotha koi kena enia content ahile apni khan fed up kurina bi thakibo. But the thing is that start up kuri loise moikhan ending pongja toh bishi important ekta ase. And apni khan dia manu khan nichu ke na thakile bi thakile bi church eneka dukh ekta ase. Church te pani giri ase, puchi jai ase. Nohile etu jaga te kunba bi assist kurile manu eneka nathaka jaga ase koa time te. Etu moikhan machine moikhan laga worshipping place ekta build kuri karne kiman manu morom kuri kena etia tak ahi ase. Apni khan ke bishi dangor thanks dia apni khan la opor te janai di ase. Etia tak laga kam kinika jai ase apni khan la opor te etu koi dibo. Saman khan, etu saman khan kiman ase, etu gari para pokha ekta bi nai. Sob toh etu toh hat para pukhi kena hi birai kena aha la cheez ase. Aru cement balu toh apni khan ke koina aha nisna Arunachal te hi, Assam te hi enika lobo pare. Etu bi mountain te kali moikhan bira time te, brother Manshu moi jun tu 7 hours biraise. Hoile bi etu pukhi kena cement balu hobi, etu khan sob dhalai kuri kena etia screen te kiman display kuri ase, etu khan sob toh takhan pukhi kena ahi kena he pongja laga ase de. Hoile bi etu sob kam toh age te kile jai ase koile toh apni khan la donation and apni khan la support kura karne, apni khan la prayer karne sob toh etu sista kuribo pari ase koina janai di ase. Kam toh moikhan la amount calculate kurise koile toh more than 7 lakhs apni khan para donate kuri kena etu para hi kam toh kuri kena ahi ase. And bosti manu khan bi takhan la level te kiman pari ase, poisa dorkar para hobi, time para hobi, kheti niju niju kheti jongol hoi jai ase. Why? Because moikhan time ekta fix kuri kena eta missionary manshai hobi, moi hobi, etu tu bishi important. Moikhan mission or moikhan charity or ki bona time te sabse dangor project ekta karne hoise and headache bi etu hoi ase and bhal din jaldi pongji bole hope kuribo. Aru apni khan opor te etia mistri khan kiman manu dikhai di ase, west side pra moikhan Konyak side pra ahi kena aboi laga friends khan takhan sacrifice kuri kena tower nathaka jaga te, gari napongja jaga te, city te buhi thaka manu khan ahi kena church karne koa time te sacrifice kurina tahan la kam bi etia finishing khan apni khan ke dikhai dia nisna bishi bhal jai ase and ending jaldi pongjibole moikhan hope kuribo. Aru etu moina te moikhan toh bhabna kuri ase jaldi khotom hoi jabo, hoile bi dorkar poisa laga kotha koi jaise koile ekdam komjori and bishi dukh jaga te moikhan toh enika phasi hoi kena ase. Etia ceiling khan cameraman toh kobo ceiling khan lagabo karne machang moikhan pura etu lagai dina ase tate. Ceiling karne bi material sob materialize kuribo para nai and yate floor khan para tak moikhan toh jai ja laga church apni khan ke etia screen ke dikhai di ase kinika paise, mati di thakise. At least nutun bonaise, etia toh Golden Jubilee khabole time hoi jai ase. Etu naam te toh dhalai hoile bi patla chutu patla hoile bi dhalai koi kena dhalai dibo niki? Enika koa time te bosti manu toh kinibole cheez hi thakise koile toh sob strength toh takhan dibo enika koi kena thakisile. Hoile bi etu kuribo paribo nai, hoile bi estimation and etia kam ja toh etia sob toh dhalai kuri kena jabole hisab te hi etu floor toh hobi, stage toh hobi, enika la hisab te moikhan laga kam toh enika jai ase de koina dia manu viewers khan la opor te janai di ase. Etia see wall toh etu toh moikhan dikhibo pari ase, etu stage karne etu banai di ase, aro etu wall etu tak enika type te pura etu toh fill up kuri kena full etu toh olop mustu dhalai dile hi olop strong and lamba thakibole moikhan biswas kuri ase. Aro tina toh etia roof toh lagai loise, hoile bi bitor la window hobi, dorja hobi, pulpit khan toh bishi heavy poisa toh tate bi jai ase, lakhs pongji kena jabole, aro bench khan bi sob arrange kurile ekta hoi jai. Etu piche te bi koile khotom nohobo ki sound system hobi, mic hobi, ki ki cheez ase sob yate laga cheez ekta toh hoi jai ase. To church ekta banabo karne chutu church hobi, dangor church hobi, bishi ja aro etu jaga te kile aro extra poisa bishi jai ase koile toh moikhan para charity aha poisa toh heavy ekta enika jai jai ase. Kile koile saman ekta loi kena gari para direct pongja nohoi kena manu para pokhe. Manu para pokha toh ja time te bi bhara bishi jai kena gari para loi jabi Assam te pongji kena Arunachal par kuri kena eneka ahi ase. Aro yate pongjabo karne bi time eneka philai kena eneka poisa bishi expenditure hoi ja toh eneka ase de koina janai di ase. Etia work on the process aro mistri khan para bi kam toh bishi masti para mon dina kuri ase. Etu dorja khan karne bona ase. ekdam strong and finishing khan bishi bhal para bona apni khan la opor te etu koi di ase. Etia moi ekla koile bi nohoi, to moikhan laga pastor khan logot te bi olop tahan la view point ketia khotom hoi jabo and every details tahan logot te lobole try koribo. Etia moikhan pastor logot te log pai ase, pastor la side pra olop message dibo karne moi time ekta di ase. First te Isor ke thanks di ase, aru secondly, Isor bishi khushi paise, eman dur para etu 7-8 hours thing ba berai na etu church bona ke sabole aha karne, aru charity etu church bonabo karne ami la church para manga nisina, manga tu 7 lakhs enaka aise, kiman society khan para aru personally kiman para madad kurise, sob ke bishi khushi pai ase. Etu ami etu church bana toh eta complete toh hua nai, etu complete hobo karne sob manu para bi prarthana kurina madad kuri dibi koina sob ke khushi pa etu janai di ase. Guys, etia moikhan laga brother Chingkai, tai toh head mistri, etia kuntu church bonai jai ase, etu laga head mistri ase, tai para lead kuri kene hi kam toh eneka jai ase. Like, bishi dukh te moikhan thakise, iman dur jaga ase, hoile bi brother Chingkai willingly church ase koa para, tai khan la team members khan, kiman manu ase, tai khan ekdam willingly pongju toh church la ase koile toh moikhan bi machine ekta nisna video ke dikhi thakai ase. Eneka koa bi ekta tai ekdam moikhan ke mon halka kuri kene etia tak kam toh Isor morom para eneka jai ase de koina, viewers khan la opor te janai di ase. Then tai bi ki koi dibo viewers khan de, etu tai ke time olop dibole mon ase. Thank you. Moi toh niche para bhabna kura toh ekdam ekta lightly bhabna kurise. Lightly means toh etia aha jawa khan toh bhal hobo niki. Ena hoina ekta bhabna kurise. Hoile bi bishi dur hoi jana paise. Yate pongja biji te kam shuru kuri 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 na jam te public khan bi bishi dukh pa dikhi na moi bishi morom bi lagise. Moikhan ke etia tak short nadi na, etia pusong ene, aha pusong nisna use kuribole la ase, ena hoile toh aji nisna order kuri dile, tahan toh ani de. Etu la type te moikhan eni rasta ki khan bhal ase, ena hoile toh tahan etia ki moikhan ke ki needs ase, etu khan toh phat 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 ani na moikhan bi eni kam te jabole thaka hoile bi tahan dukh pa dikhi na moi bi ekdam morom lagi jaise. Toh agi te toh moi hoi jabo niki ena thakise, hoile bi etia toh tahan la dukh, public kiman dukh kuri ase, aro public pra kina bhabna kuri ase, etu khan dikhi sai jaile toh moi bishi mon ke bi touch hoi jaise etia. Yate missionary Mansai, brother Chinglem, etu duita bi buisong na de moi ena dukh pa huni na aro enika dukh pa dikhi na tai jun bi ekdam joni pra aha ase. Missionary tu tate kam kura ase, hoile bi moi bishi dukh pai ase, kina kuribo ena hoina etia missionary pra tani na ana etia moikhan logor ke face kura ke bishi khushi pai ase. Tai kiman kam thakile bi, brother Tinglem, tai alag alag kam thakile bi etu khan sob chari dina, ai Ishwar la kam toh kuribo lagibo ena hoina tai paidol mari na yate pongja ke moi ekdam, moi dibole toh eku nai, aro tai rakhi dibo niki ena hoina moi eku kiba hope nai, hoile bi Ishwar pra ekta blessing enika dibo ena hoina moi ekta hope kuri ase. Etia kiman baki ase, etu bachi na thaka saman kam bi, etu khan bi eki logor te sa manu khan pra bi, aro nijor pra eku dibole nathakile bi, aro nijor etu jaga te napongchile bi, nijor pra etu chuku pra nadikhile bi, hoile bi morom pra aro etu prarthana pra eki logor te pray kurina thakibo de, etu kam toh bhal pra success kuribo nimite moikhan eki logor te kam kuribo ena hoina moi etu koi dia ase. Yes, thank you. Thank you so much. Etia moikhan la head mistri pra bishi bhal pra taikhan laga dukh opor te, taikhan sacrifice kura opor te koi di ase. Aro viewers khan kiman manu sai ase, taikhan karne bi etia kam khotom nohoa tak bimar simar eman dur jaga te jokham sokham machine pra he kam kuri ase. To ena hoise koile moikhan bishi tension ekta ena hobole ase. Etu karne taikhan karne bi prarthana kuri dibi. Aro etu tai la family khan osor te nakhora agey te etu video tu first khora bole ase. Etu karne tu tai la family manu khan aro neighbors khan, bosti manu khan, apni khan sai thakishe koile taikhan still bishi bhal pa ase de koi kena friends khan te bi etu koi di ase. And very soon kam khotom hoina taikhan ghor te khora bole ase. And proudly moikhan kobo, etu mistri moikhan sob etu hi koi thaki ase. Etu back side te kuntu church dikhi ase, etu tu through charity, etia sa manu khan apni khan dia pra hi kam tu chuli jai ase de koina viewers khan opor te janai di ase. First of all, thank you so much, enika time dia karne. Aro bishi time howa pichete apni khan logote log kuri ase. Finally, etu jaga te Tizit village pra move kurise moi duijun ena hoina jabo poise pongjise. Etu church laga updates tu full details sob manu enika YouTube te bi koi kena ase. Brother Tinglem la family members khan kiman jon ase, apni khan ke bishi thanks janai dia ase. Kile koile koa nisna bishi dukh thaka time te, moikhan eko hope nathaka time te apni khan pra enika madad kurise. Etu pra 7 lakhs nisna tu pongjise. Etu sob mila mili kuri kena first te pa, second te pa, etu third phase te pa, sob milai na 7 lakhs ena tu pongjise. Etu pra moikhan start kurise. Sabi church khan tu apni khan dikhi ase kinika foundation. Kinika hoile bi sobse best banabo, poisa nathakile bi napongjile bi koina moikhan etu discussion hoise. Ena enika start hua la ase. Aro mistri khan bi alag pra anibo koina enika ania laga ase. Kile koile banaise koile olop bhal pra banabo de koina moikhan mistri khan bi alag dur pra enika anise. Etia tu almost tu complete hoi ase. Hoile bi sob tu finishing hua nai. Etu te ki dukh ase koile etia tahan mistri khan bi ekdam dur pra ahise. Asol tu tahan bishi score hisab kuri bishi olai. Hoile tahan ekdam machine laga ase koina discount mangise. Hoile bi etu tak bi etia moikhan mon dukh hua tu koile tahan ke dibole laga etu salary, etu mistri charge etu tak bi napai kena olop enika stuck kuri na thaki ase. Hoile bi moikhan tu pray kuri ase, etu sob tu Isor pra hi rasta khulibo koi kena. Aro bosti khan bi kam te bishi cooperate kuri ase, bishi thanks moi la side pra bi. Aro etia kon se mistri khan bi, tai khan ke bi bishi thanks di ase. Aro specially yate brother Tinglem tai ke bi bishi khushi, moikhan enika dukh thaka time te apni pra rasta dikhai dia karne aro family friends khan kun kun pra support kurise pratana te financially, etu khan apni khan sob ke Isor pra assist kuribi de koina eni moi la side pra etu short pra etu message kuri di ase. Thank you so much. This is the ending part of our videos. Etu la updates dibole ahise. Etia apni khan ke di di ase. Apni khan ke dia la meaning tu ki ase koile, first priority sob pra bosti manu khan, viewers khan or family members khan, kun kun yate through media pra or YouTube pra connect kuri kena madad kuri di ase, tahan ke pongcha la moikhan la priority ase. Why? Because apni khan nai etu church enika construction start kuribole jaga te thaka nai. But with the grace of God, apni khan la mon te chui kena yate prarthana kura, tahan la bosti pra prarthana kura, even tahan fasting loi kena etu church karne bishi tension jaga te thakise. Without anything church tu start kuribole plan te. Ena hua time te tahan matise, bishi dur thakise, hoile bi I do sacrifice, apni khan ke hope kuri kena. Etu nisna hopeless hua nai ki, ketia video banaise, there was a lots of positive response. Even lakhs pongji kena dia manu khan bi, etu groups khan enika thaki na ase, etia naam sob nakoile bi. Aru apni khan dia even pais moikhan misuse kuribole para nai. Why? Because etu kam project tu bishi heavy ekta ase. More than 7 lakhs enika poisa moikhan la hat te pongjise. Many phases moikhan jama kuri kena tahan la hat te di kena tahan ke bi etu poisa tu thik pra use kuribo lage de, enika koa nisna bishi hisab kurina use kurise. Saman eman loa major te etu poisa tahan pra bi aro add kura poisa tahan ki pari ase, hoile bi yate tu kiman add kuribo paribo na. Hajira di ja khan ase, job holders khan nai, bishi dangor dangor poisa chua manu khan nai, hoile bi apni khan ki depend kuri kena enika ahi ase de koina janai di ase. Etia bishi moikhan mon dukh hua tu ki ase koile toh, since we have already started, completion tu moikhan sob manu sabole mon, and etu laga tension dangor ekta tu ki hoise koile toh, poisa tu saman laga opor te fare te jai jai ase, saman laga opor te tel te jai jai ase. Etia generator bia hoise, generator bia hoina takhan dur jaga te Assam te poki na more than 20 manu pra poki kena jai, poki na jai kena Assam te pongje. To machine bona toh warranty thaka pra free pra bonaise, hoile bi items lua te poisa olop jaise, pukhi kena aha jua kha lua fare te 20,000 jaise. Enika laga jaga ekta ase, and takhan fully bosti manu bi kheti jongol hoise, bishi manu etu church build kuribo karne. And apni khan la contribution thaka karne main apni khan laga source te uthi kena he enika ahi ase de koina janai di ase. Etia bishi mon dukh hua toh ki ase koile, etia church toh bona khotom hua nisna tokta maribole shuru hua pra enika hoi ase. Hoile bi poisa toh kiman thaki sob use kuri di kena mistri khan bishi sacrifice kuri kena machine karne lobo tahan bi koi kena toh hajira mai mai takhan ke mane tahan la contract hisab te ki kuri ase, ghor khan bona hisab te nohoi kena ekta morom kuri kena toh ahisile. Hoile bi etia some lakhs toh dibole ase, etu poisa moikhan la hat te nathaka ekta jaga te hoi jai ase. And incompletion works ase. Etia opor te saise koile tina nai, etia tina aro loa nai. Niche te saise koile floor toh thalai kura nai. Etu khan toh pokibole tahan ready hoile kinibole poisa nathaka jaga te ceiling fitting kura nai, stage bona nai. Enika church ekta bonaile ki ki needs te equipment ahe, etu saman khan toh sob lobole jaga te ekta te hoise and khotom nohoa and napongja bi kun ki nakoi. Nohoile ekta organization ba risk loi na kura nohoi kena through viewers count kurina para manu khan madad, apni khan la madad pra kura karne toh enika dukh jaga te enika phasi ase de koina janai di ase. Kunuba cheerful givers khan etu jaldi complete kuribole apni khan prarthana te rakhi thakise. Mon te bhabna kurise koile toh apni khan para hisab te etia kuntu scanner moikhan di di ase, etu toh last updates ekta hobo. Apni khan mon pra with prayer kuri kena aha nisna, di kena aha nisna, with some amount apni ki pari ase, 1 toka pra shuru kurina madad kurise koile bishi dangor madad ekta hobo de koina etu khotom hua din la updates jaldi dikhibo koina viewers khan la opor te janai di ase. Etia tak kiman manu cooperate kurise, bosti manu, mistri khan and friends khan, yate workout kura friends khan, apni khan sob ke Isor nam te thanks dia and bhal din jaldi pongjibole moikhan prarthana ekta ekta ke support rakhibo.